Daj prosi. Cześć. Halo. Witam was na strumyku. Dzisiaj Fortnite, kampania. I idziemy grać. Ekipa już jest. Teraz już głos od nich puszcza. Poziom postaci. Będziemy sobie ciągnąć. Teraz, o, nie będzie taka wielka, okej. Dobra, także zapraszam tam na czacie do Szybko pisania, sceny do poleci, czy rozmowy. raczej nie? Po 2 dniach. Moim zdaniem tak. Mikrofonem do nich. No ja też myślę, że tak. Halo? Dla go w trójkę się długo trzymał. Żeby nie Te i co jest jak tam być, sam u ciebie? Kaś ty? złotych. Ja pierdzielę, jako budowla. Wiesz co, może faktycznie nie kupię tego Ty na jesteś. poczekam do 10. Kto to takie rozbudował? Jestem. Barkoda. Ja. Cię kręcę. Wycha, nie? uważaj. Idą tu do Kiedyś mnie. kto rozbudował takie wielkie? No jak graliśmy Aha. chwilę, nie? Tam w Jak kampanii. żeśmy grali, teraz na początku. No. Dwóch typów mam. Jankes. Ale teraz to jest lepiej rozbudowany Kamil. Jako Hawira, ej. I tyś to sam wszystko wybudował? No widzisz na nek... Z kilkami, bierz go. Masz go? Ja. Chyba bierz go Zabiłem sobie. ich dwóch. A tu co to jest za piwniczka? Wiesz co? Nie piwniczka. Ja cię... To jest zejście tam. Sobie schodzisz, to Ducha. są dźwiczki, nie? I widzisz, że jest pułapka. To też mi tekstury No mikają. wyjdź. Jakie wielkie, chodź tu, ja grucha, do mnie. Chodź tu, pierdzielę. Grucha, chodź tu, Ty Grucha. zwariował. Ej, chodź tu. No, to trochę przesadziłem z tym mostem. A to co to może? To Ja mam. Wiesz. Ja zapomniałem, ja mam. Ja pierdzielę. Weź. Panie, Sobie widzieliście wrzucę. co jest w tym miesiącu w plusie? A, same gówno. No, Nie ma już kuła. się Słucha. nadawali nam ciekawej gier. Ale mówię, ale kurwa chociaż gdzieś? promocy dali dobre. Tam te promocje. Co mi po tych wsadzić? promocjach? A zaraz się wkurwię i kupię tego snajpera go z Warfare Trójka. No, a ten, robimy tam Zawsze misję, co my trzeba się mamy robić? No na Allegro kupisz albo na Chwilę, bo ja Oris, tu coś... trochę Zobaczcie, taniej. co Powyżej Cześć. Chcecie zobaczyć moją Hawirę? Cię kręcę, ale Czekaj, co Hawira. mówiłeś? Zobacz, chodzi o Fortnite? ciszę, zaproszę i zobacz moją. Ej, ty A to zwariował, nie, kiedyś na- ty to na- wszystko nazbierał. O! Danek! Cześć. No A na co ty misjach, no. Net for Speeda wrzucił? Ale ja mam te... Ekspedycje takie. Wow, Robię sobie, nie? ja żem nie widział tego wcześniej. Powiem tak, Janek, tu na razie- polazłeś Na tam. razie, Ja na razie tak, pierdzielę. jedna gra, której nie kupię na pewno, to jest nowy Need for Speed. Tej gry na pewno nie kupię na razie. Dlaczego? No, zobaczymy. To jest badziew. Czy ja wiem, właśnie mi się spodobał. No właśnie nie. No jak tu zobacz sobie, jakie tu są. Kurde, Fajne jeszcze dziewczynki. trzeba Tylko nabiegać, cosplay, ej. nie? Danek, to co? Gra nie dla Hubert, ciebie, jedno zaproszenie, nie 20. Sorry, Ja... Ej, ty Ja tu sobie idź, zwariował tu. prawo. Ja pierdzielę, ileś ty tu wybudował. Przecież to jest Minecraft. Tu jest zejście, tu jest na dół, zejście. Ja cię kręcę, ja to chcę od góry, ty tu powinieneś wieża zrobić jakoś od góry, żeby to zobaczyć wszystko. Sorry panowie. Wieże są tu dwie, żeby tu zobaczyć. Ale jak... Masakra w lato masz czas chyba, nie? Zależy. Bo ja mam Ferie. wakacje. Ja pierdzielę. No wakacje mam wolny, ty... Ale w tym Jeszcze coś ferie tam, gdzie mam te 2 więcej. tygodnie wolne, czy wakacje takie, gdzie mam 2 Używając miesiące wolne? konsoli burzowej tarczy. No to wakacje mam tydzień wolnego, Czekaj. A czemu? bo resztę mam zajętą. A, spoko. Nie, tak, by tam z ciekawości. To ty kurwa już planujesz? Chłopie, chujowo. Nie, no bo już mam wycieczki wykupione, dwie, jedna do Hiszpanii, tatę udało się przekonać, Nie jedź kurwa, nie jedź. a potem myślimy gdzieś Chorwację. Jagodzi. No, dobudowałeś trochę. Troszkę dobudował? Ja O, pierdzielę, ej. O ten most to rozwalę, bo tutaj nie ten. Zostaw w tym mości. Ale Ja...
Właśnie Nie, to, tutaj Potem tam mamy ścianę takie chcę rozwalić, spotkania z wiesz? ekipą i tak dalej. Ja cię kręcę. snajperkę słyszałem. Ej, jak ja tu mam wleźć do ciebie? A czemu się pytasz? Tak samo. A tu są drzwi. Pierdolą Słyszysz? się tam, wiecie? Do gruchy mówię. Czemu się pyta? Z ciekawości. A, Z ciekawości. z ciekawości. Czeka i wości. Z ciekawości. Ja cię kręcę, co on tu Nieśmieszne. pobudował? Ej, to jest jakiś schemat miał, czy co? Na nekroce kupimy Nie, ja Simsy, tak, wychodzą, wiesz. wychodzą tak samo jak A co, ze ja po wojny. prostu mi się i tak, Co kup? wiesz, jak wyszło, to tak Co zrobimy? budowałem, nie? Nanek, Simsy kupimy, będziemy rodzinę sobie stworzymy. Panie, jak kupicie to i ja kupię, będę grał z wami. Do Będziemy winiaku. robili- Dwóch chłopów. Nie, to będzie trójkącik z trzech chłopów. Ale szkoda kurde, że w Simsach nie ma multika, nie? Kurwa. Dwa pedały by No, się fajnie spotkały, wyglądało na pewno. zrobiłby sobie dziecko. O kurczę, tu jeszcze druga część tego jest. Ja pierdzielę. Jo pierunie. A tam wiesz, Jak jak on leci, co on sam... Jeszcze tam dalej jest. Jaki wariat. Ciebie się nudziło, ileś to budował? No jeszcze tam dalej. A co 2 dni? 2 dni? Ja pierdzielę, przecież tu się idzie stracić. Jak ty to wszystko możesz upilnować? On... Te chłopcy, bo wy tego nie widzicie, nie? On... Nie no, co chwilę złodzieje przychodzą i kradną. No. Ej, on... Wiesz co on zrobił, bo wy tego nie widzicie, jest na streama wejście. On tak jak jest ta cała, rozumiesz, ten obszar, rozumiesz, bezpieczeństwa, to on rozumie... To on, rozumiesz, wszystko zabudował. A ja miecza nie mam. Dlaczego nie mam miecza? Bo cię nie stać, nie kupiłeś premium na 200. A pomiędzy No bo nogami tu co musiałbyś kupić tego Fortnite'a za 125 zł, nie za 70, wiesz? No na kupił za 300. Niemożliwe. No już i nie masz miecza. O, Quickpool, a nie, to Kamil jest. I Kamil, no co ty, idziemy bliżej. Dobra, chcecie moją zobaczyć? Tak, za chwilę, ja tutaj tylko... Możecie iść z Namkiem. A ja dołączę teraz do was. Chodź nas Jak pokazać ci Sky moją mówisz? bundę. To muszę Ja jakoś już wyleźć. idę. Na spokojnie. Opuść burzową Tak ta tarczę. wieża tam tak stała Daj i to nie, piszę. jakby ją połączyć, to był taki fajny mostek. W ustawieniach. Ja Idziemy gdzieś do krzaku, bo nas kurde sprzątło. A już buduję z drewna, bo już mi się nie chce łazić po ten... Po metal ani po ten... Jojoj, ale to masz wielkie. Teraz ewentualnie... Ja ci powiem ty. Niezłe, co? Ci widać czy nie? 20 pułapek jest za mało. Nie, nie, troszeczkę cię widać ode mnie, u mnie cię trochę widać. Wiem, lipa. Ale masz wielkie jaja. O, skrzynia u mnie jest, kurwa, dawaj ją. Dostałeś, Janek? Mhm. Ja pierdykam same za małe krzaki. Chodź tu do mnie, tu koło mnie jest jeden. Ja ci powiem, Ekipa chwilowo nie przyjmuje nowych członków. Dobry jest, chodź. Czekaj. Tu gdzie jest? Jak ja Chodź. przyjmuję tą? Szukanie ekipy. Są dwa koło siebie jakby co. O, teraz. Dostałeś? Ja? Janek. Bo ja nie dostałem na przykład. Czekaj, już ci wysłałem. O, Hubert to już inny poprawił. Ej, kurde! Co jest? Jankę, skąd dostałeś? No, też wysłałem. Dostałem przez domek, ale jak? Dobra, ja dostałem, ale No to i za co teraz chwilkę, mam zrobić? potem. Dobra, i uruchom. Kaj, Uruchom. nic Kwadrat. mi nie pisze, że... Pod schodami jestem. Nic mi nie pisze. No, dobijam jeszcze. Zaraz dobijesz. Ała, On jest kurwa! daleko. Ała, ała, plecy, Mamo, to plecy, boli. Jeju, plecy, jeju, plecy, kurwa, ała, Jeru, no ała, uważaj, ała. daj pozór. To kurwa mam dać? Pozór. Chcesz Jaki apteczkę, pozór? Jankes? Czytujcie się? Nie.
Masz. Ja mam apteczkę. Ja mam apteczkę. Masz? No. No już powinieneś W być. tym domku jesteśmy, tak. Powiem wam, że średnio. O kurwa, snajper. Nie Jalaya, nic. Sorry. Mam cię w ekipie. Co Kaja zaś mu naciś, kuźwa mać. No nie mam kwadrat opcji takich naciśnij, tam kwadrata. w tym. Graj, tam daj Tu gdzie jest gra. Nie, graj, no mapa. Pisze mi uruchom. No. No to uruchom. Już mnie w błąd. Ale dobra, on jest pod Już tym. mnie w błąd. Samej góry. Ten, jak się to nazywał? A wyście ten las zrobili? Dobra, Czy nie? idę do was. Widzę kutasa. 6 ich jest, na samej górce, pod O choinką. kurwa, jedno mnie właśnie. Grucha, nie rozwalaj, bo to snajpery są. Dobra, zobaczmy co tam Odi rozbudował. Pierdy. Kuźwa mać, wyście zwariowali. Ja Fakt, chciałeś pierdzielę. taką grę, no to kurwa. Ej, ja kręcę. I Kaj tu chodzi. Ja... Ale powiedzcie mi, jak żeście to To widzisz. rozbudowali? Normalnie. No Jak normalnie. człowiek. To przez to ze mną nie chcieliście grać. Kamil, chcesz apteczkę? Daj, masz. Danek, skąd Nie, to po wiedziałeś? prostu ja tylko oddziały ekspedycyjne wysyłałem i dostawałem tam po 200-300. Jak oddziały? Ja jeszcze nie Cegły mogę. bądź Mogę drewno. jakieś oddziały wysyłać? Tak, to musisz tego O, przed z tobą samouczek, znajomych? wszystko tam podblokowujesz Możesz tego. dać gościom prawo do budowania i Wow. do zbierania surowców, używając konsoli burzowej tarczy. Aha, Ożesz ty. obejrzyj. A powiedzcie mi, czy... O takich wieżach nie pomyśl. Będzie, że o takich wieżach nie Ale powiedz, czy on to pomyślałem. zrobił. Ej, tu nie idzie łazić po tych wieżach. Jak nie będzie łazić? Chłopie. No a jak ja tu mu wylezie? Muszę skakać po tym. Przeskocz. O Boże, aleś to wymyśl... To taka jest, chujowa. Chyba jajka mi wszędzie. Ale myślałem, że fajnie wyglądała. O Boże, to Fajnie wygląda, trzeba tylko tu że... paroszczać. Dobra pany, dzięki za gierkę. Długo było. Co, już idziesz masakra? Na razie. No, Cóż tak. siema. No idę, nie chce mi się Aha. grać. Jak to? Powiedzcie się nie. No czemu tak nam robisz? Nie wolno. Zmęczony jestem, tu i musiałem jeździć po tym No jak grobach, też sobie cholery. wymyślili. Chuj mnie tylko szczelo. Kurwa, Tak jest, 1 listopada. Nie mogło być 1 No. sierpnia. Ja bym wziął 1 września, kurna, jak jeszcze ciepło jest. Dobra, No, na razie. trzymaj się. Dobra. Siema. I u kogoś jest echo, No jakby wiem. co. No jest raz. A, to u mnie. No to jest trochę. Dobra, ja samobuja szczylą. Tu masz klapa? Kamil. No. Fajny też fajny pomysł, naprawdę. Górka na S są. Mhm. Ale easy, damy radę. O shit, pieprzyłem się. Kamil idzie do ciebie. Kurwa, co ty nie powiesz? Za domkiem jest teraz. O fuck, z drugiej strony. A jak dźwignąć życie? No. Dziwne życie. Poza też mi tekstury migają, no co jest kurwa? A dobra. Idzie do ciebie, jest przed tobą. Nie, quickpull nie, proszę, nie, quickpull, nie Fajnie, poświęcę się. ciekawy pomysł. Nie No poświęcę. to ci sprzątnie zaraz. To mnie kurwa sprzątnie. Idzie i szuka już mnie kurwa. Ja schowam w krzaka, to mnie nie będzie widział. Fajnie pomysł na wieżę. Mam ciekawy pomysł na wieżę, jak robić. To może ja troszeczkę dopracuję. Nie rusz się, nie rusz się. Nie rusz, nie, znaczy nie ruszam. Fajnie wyglądają z tych tych łupów. Bęk. Skurwysyn schodki buduje. Kurde. Śpiemy Ej, go. powiedz mi, jak żeście to wszystko sobie wykombinowali? To jest normalnie aż... A to? Kamil, ty masz 30 HP i tam biegniesz, a okej. Ej, jak żeście tu te filary porobili? W samouczku Oni się masz z tych tu, dwóch musisz się górek nauczyć. Chłopaki, A to jest bardzo widzicie proste. gdzie jestem? Dobra, chodźcie. No po prawej i po lewej. Kurwa, Możecie mi tę misję zrobić, czy nie Pułapka mi chcecie wam? zajebała.
Janek, Quick cicho, bo tu akcja idzie. Quick pull na to No sniper jest. nie, no. Wiem. Zobaczmy jak to tu wygląda. Sorry, to nie ten klawisz. What you mean? Teraz cicho. Zbuduję wieżę i zobacz. No tobą. No zobacz, z Snajper, tamtej snajper. wieży fajnie wygląda to. No właśnie, chcę to Kurde, dwóch obejrzeć. i było. Trzech, what the fuck. My god. Grucha, jesteś trzech typów i ty sam. Szkoda, że tą wieżę zburzyłem, mógłbym ją rozbudować jeszcze. A to mi Kamil zostawiło to. No ja też mam jakieś maczety, obejrzyj. A jakieś tam deski. Nanek, chodź tutaj, gdzie jesteśmy. Czekaj. To jest dużo tych... Fajnie to wygląda. Hej, wyście są. No wyjdź stamtąd. Ja wiem, kaj teraz to... Ty wieży. No masz drzwi miałeś ze sobą zaraz. Co? Na tej górce, wiesz chyba. Tu jesteśmy. A, I cała trójka ich jest. gdzie? Oha. Te wyżej mi życia Skacze pod ubiją. tobą. Skurczybyk. Nice! Ja pierdykam. 2 HP. O nie! Przecież No niestety. kurde. Miałeś Gdzie on czas jest? na dwóch, no. Ciężko było, ale dobrze było. Im ten zrzut krzywo spadł i oni go otworzyli. Ja miałem tego skara. Więc wtedy tylko tego trwało. Jeszcze raz. Dobra, dobra. Gramy dalej? Ja pierdyle. A żeś to zrobił. Wcisnąłem patrz na L1 dek z góry. tarczę. Weź to godzinę. Ej, co to jest za poziom naładowania broni niski? O co chodzi? Czy broń się No i co zużywa? mam z nią zrobić? No nic, rozjebie się i tyle. Ja nie mogę do Jakie tej broni cycolini, ja amunicji cię stworzyć, kręcę. nie wiem czemu. A no, ta pani ma fajnie żyć. Fajnie to wygląda, ja już sobie też muszę Że taką A wieżę to nie idzie tej zbudować. broni naprawić jakoś albo Idzie coś? całą bazę. Nie. No spoko. Dobra, to co, robimy? Umie ta misja czy nie? No to możemy z jedną zrobić. Zrobimy, no idę na BF-a potem. Dobra. Kupisz mi BF-a? Lekko. Co, jasne. Jutro. To ja ci mogę zaraz kupić. Startuję. Nie, tak nie mamy. To co, idziemy do mnie, ja? To was tam mam zaprosić. No. Chodź mi się chce, kurwa. Około 100 trzeba dać niestety. Do BF-a? Mhm. O. Co trzeba? Dzisiaj mecz. Jaki zaś mecz? Trzeba mi grę kupić. Nie. Tottenham, Real Madrid. Ojej. Quickpull. Słucham. Co tam mówiłeś, że... Kurde, nic nie słyszę. Co tam mówiłeś, że... zryw, co to spotkanie to od 18 lat, nie? Mhm. Mhm. No to Michał już będzie miał 18, mam teraz 17, a ja mam miał 17. Ale ja się śmiałem, to nie... No ja wiem, tylko Ale- ogólnie mówię. Ale ja Czekaj, mówię o jak was się nie ta chodzi, ekipa żeby zaś tak- zapraszała, Lecimy powiedz mi? Tutaj? Gdzie? A, dobra, lecimy tutaj, dobra. Mówię o was nie chodzi, Opcje. kurde, mówię. Najlepiej, żeby się spotkała ta ekipa, która wiesz, jest na grupie premium, nie? Mhm.
Taka. Tak, żeby było całe ubezpieczenie wykupione jeszcze. Całe ubezpieczenie, kurde. Quick Power się usmaży na A jak ja grilla, wam to kurwa, zaproszenie uda się, wysłać? kurwa. Powiedzcie Tam w nam, ustawieniach. żeby się nie wysyła. Wciśnij ten do opcji przycisk. No, No i tam jest szukanie ekipy. Aha. pole, no, szukanie ekipy. Jak Hubert zacznie wódkę pić, to końca nie będzie. Nie, Hubert? To A braknie, Petera by też trzeba było zaprosić. powiedzieć. A to tak, no to A oczywiście. ten to już w ogóle to trzeba by tym ze zbiornikiem. No ale gdzieś na wakacjach chyba, nie najwcześniej. No. No takie Ale- do lipca ale raczej będę patrzcie, zajebany z budową, ale- także nie będzie ruszał. No, Ale patrzcie, tak kurde mówimy, że tak niby wakacje, a za chwilę wakacje będą, kurwa. no. Tak to kurwa szybko Ale minie się pasuje w głowie coś myśli. koło marca, kwietnia rezerwować, bo to potem będzie ciężko. Tak. Kto tam, kogo tam jeszcze Będziemy się Na jakiś, zaraz- jakiś weekendzik. No, piątek, sobota, niedziela, kurwa. To No. mówię, No, W Bieszczadach najlepiej. ja się kurde z Odin zabiorę. Bieszczada. ja jak mogę to tylko i wyłącznie w lipcu. Monek, ile tych Nie wiem, może zaproszeń? cię pomylił. O kurde. Janek, czemu mi wysyłasz A tyle to z nami nie zaproszeń? grosz? Ale Nie, nie, Na kompanii. jak ktoś skrzynkę? Dobra. ja nie mam nic. No ale czytałem misję, Nic nie mam. którą tam chcesz Ja grać. jedną misję zagram i kończę i do jakiejś umowy, jeżeli Cicho stać. być Francji. No ja w sumie na BFK chwilę. To 8 godzina to. O, 8 już jest? no. No ja jeszcze z godzinkę mogę posiedzieć na spokojnie. Kamil, masz broń? Mam. Dobra, Już chodź. nie ma co A mogę wy macie poodblokowanych Nie, tych nie, innych nie, bohaterów? Nie macie, pra? No to ja mam tego, ninja. widzisz. Ja mam ninja. króla lwa odblokowanego. Kurde, ale ta laska wygląda jak krowa. No Która? ta, siwo. Trochę. Ja tam ją muszę odblokować, bo mam legendarną, w tym WP wypadła mi ta laska. Ze 30 levelem, nie? A ja słyszałem, że ten kolejny event ten w O, Becie to Nanek, widzę, Nanek że organizuje, tak? Ale to jeszcze nie koniec problemu. No też coś Tarcza w słyszałem, naszej że... bazie głównej Ten, jest że za mała. Nanek. Musimy ją rozszerzyć. Chyba To wiem, prawda jak jest, rozszerzyć Nanek? burzową tarczę. To trochę Ale co? niebezpieczne, ale myślę, że sobie poradzimy. Że Co Nanek do tej event jakiś wspomnianej Becie organizuje. komplikacji, Ja okazuje słyszałem się, podobno, że no. burzowa tarcza Prawda ma chyba. pewne O wybuchowe kurde! właściwości. Ja, Ty co ty robisz? Czemu mi to zepsuł? Nie wiemy, czemu tworzy tarczę, a nie krater. ja, Czy nie psuję, bo nie mam uprawnień właściciela do psucia. Możliwe, że to Kamil, ulepszenie tam nas jest pod tym pozabija, mostem jeden ale gość, możliwe kurwa. też, że Mogę jednić to naprawić, jeżeli jest Więc zgodne. zabierzmy się za to. Dobra. Pod mostem jak. Ej, nie bij mi. Trzech jest ich, o kurde! Czterech. Kamil, uważaj, Możesz chowaj dać się! gościom prawo do Chowaj się. budowania i do zbierania surowców, używając Trzech typów konsoli jest. burzowej tarczy. Tym Ach. razem nie mamy żadnych informacji. Nie Atak może zauważyłem nadejść z kompletnie każdej strony. tego. Proponuję Ja Dobra, ja przygotować się na spróbuję atak ze zaraz wschodu i dobra, zachodu. Macie pozwolenia, proszę. Dobra, zwalamy. Dzięki nawet. Chociaż ty. Dobra. Mówisz, że mogę was zaczyna pograć. Dziękuję, tato. Jesteś kochany, wielki. Jakieś, mam zbudować jakieś te? Co ja tu mam robić? A masz No coś surowce? tam mam, ale co ja tu mam robić? No ściany masz Ja co zbudować, jestem widzisz. Czekaj, ale jak się to zmieniało? A, Chłopaki, wiecie co ja mam? Broń krótka, 12 naboi. Ile kosztuje nowy Call of Duty w nakucie? 260 widziałem. Chyba ich. Pojebało. Ty chyba już się naprawdę w dupie przewraca. 260 zł za koda nowego? O ja pierdolę. jaka jeszcze te umocnienia mam tam zbudować? Nie, tu znaleźć płynąć tego z przodu stąd, nie? Ja pierdykam, 250 najmniej. A nie, mam 229. Ja rozumiem, za Obuduj ten sobie front tą tarczę całą, nie na razie pierwszym.
Co? No, tutaj sobie zbuduj ten. Nanek. Ja nie wiem, kaj to mam budować. Ale nie z drewna, kurde. Oj tam, nie miałem nic innego. Teraz chyba sobie was pójdę pograć chwilę. Nanek, chodź No tutaj. czekaj, bo tu buduje jakaś, że jest. No tak, jeżeli chodzi o złamaną płytę, kiedyś tam od kolegi grę pożyczyłem, kurwa, co razy pakowanie się płyty To podmień mu. Kiedyś tak miałem, nie? Kurwa. Ale to wtedy na zewnątrz było... Na zewnątrz było minus 20, kurwa, nie? Chłopie, to się nie dziwię, że płyta pękła. O, skrzynka! Jaki Co fajny! wy to robicie? Czemu mi to burzysz? O lol! Ci umacnia ci to. Wolfika przeszedłem, trochę kurwa czegoś niż... A już co gameplay powrzucali z ten. Pierwsze Call of pół Duty, godziny gry. Tak. To Szkoda. już cały na powiedzmy. Tak, ale widziałeś, że już jest pousuwane? Ale ja jeszcze oglądam, wiesz? Aha. No, bo już kasują, nie? Widziałem, że już kasują, no. Bo na przykład ten Skuciński wstawił, nie? Przemysłowi i jemu już usunęli, nie? A kto to jest Kuciński? Nie znam gościa. Nie znam Ej, a kto tu ta wieża Znacie wybudował? Czemu ona tu jest? Jaka No tu wieża? jest wieża, popatrz. Ja jej nie budował. A, ona tam będzie. Ona jest z początku. Aha. Quick, bo tylko sobą siedzi, Kamil wyszedł. Assassinate wyjebać, widzisz? Quick, gramy w BF-a czy coś? Nie wiem, zaraz pomyślę. Generalnie partii BF-a nigdy nie odmawiam, ale już się miałem zmywać. Możemy zagrać sobie z dwie dominacje. Ja mi trochę podpierdzielę. Tu dziura jest! O kurde, dziura. Asesyna mam przegrane 4,5 godziny już. Od licznik chociaż. No i nie wiem, kupować tego koda czy nie, no Z jednej strony kusi, a z drugiej strony jednak... Jak stanieje? Właśnie, No, jak ale stanieje... ci miły było szkoda pieniędzy, ci powiem, wiesz? Co? wiesz coś powiem, ale wiesz No coś ile? powiem, tak mówię. 260 zł kosztuje, tak? No. No ja kupuję za Taka nie jest 140. warta tyle. No No, właśnie, to kupuję- jedyne dla kampanii, szczerze mówiąc, Jak bym chcesz kupił, ale Quickpool, to będę miał możemy... coś szana. Jak chcesz Quickpool, to my możemy na szkołę kupić razem. Ale wiesz, to już z Wiktorem mam wszystko na spół online, no. A są tylko 2 konta. Takie ten gameplay taki Przygotuj się do zły. walki i wybierz opcję rozszerz tarczę z konsoli burzowej tarczy. Quick, widzisz? Widzę. Rucha, dziabnij go. Tam przy... Aj... Tylko nie dogonisz z to pompo. Właśnie wiesz, to są takie alternatywy dla Dwóch jest BF-a. o chulro. Ty to co? Nie wie co się w ogóle dzieje ten gość. Ale co tam było? Odzienie. Ależ skrzynkę masz jeszcze. Nice. Bajek. Kurwa, w domu nie wyjdę, wszedłem do domu. Nice. Dobij go. Nie na kusi ten kolowicki, to ostro kusi.
Musi, ale tylko dla kampanii. No. Nie no, w zombie bym jeszcze pograł kurwa z kimś. No i multi-to, no ale... Nie, zombie. Nie Nie robiłem no. nigdy z tego trybu i... Ja lubiłem. Fajnie się grało. Ale ten typ w ogóle nie ogarnął, ty widziałeś to? Ja widziałem, co tam się działo. Mój ty Boże. Ostrzane ostrze. O, jest i druga misja. Nie, piąta. Kurwa, No to- już usunęli. Ale, Ktoś w ogóle ale... całe filmy wstawia. No ja ci mówię, że oni już kurwa tego wrócili wszystkie gameplaye, nie? Part... To jeszcze tu mogę wybudować opcję. Wiesz, zobaczyli, że fajna kampania i od razu zaczęli wrzucać, nie? Żeby, wiesz, spoilerować, tak? No bo kampania fajna im wyszła podobno. Kuźwa! A nie, nie. Działa. To jedna sprawa, a druga sprawa, no... Z jednej strony szkoda, że spoiler, a z drugiej strony... Call of Duty też mogło powiedzieć, kurwa, może być zysk, bo jak wcześniej udostępnili, to ludzie... Wiesz, więcej może tych przedpremierowych złożono zamówień. Ale nie, właśnie ja się nie dziwię, bo oni po prostu... Tak, ja też się nie dziwię, chcą, nie? Że to... Oni po prostu nie chcą, by kurde spoilery były, nie? Ej, ty wiesz, że przy wyborze ubioru pokazuje mi się litera E? By kliknąć na klawiaturze? Lol. No. Co? Ale ja kurwa nie gram kurwa na... A oni może nie wiedzą o tym. No to bug jest jakiś, nie? Po lewej twoje jeszcze jest drugi grucha. Po lewej, po lewej obok łódki. O, Edytuj. psia mać. Ja już nie dałem, już za dużo ich było, naprawdę. To masa ich była. Wiem. A, edytuj. Dobra, idziemy BF-a zagrać czy co? A w pornola jakiś nie chcesz zagrać? O, możemy. Ja nie będę kończyć. Jak tu to było? Nie, ja też kończę. Pierdykiem. Jak się ten okno robiło? Edytowałeś cztery i dechy i środkowy lustro. ten No wywalałeś. ale... Jak się Środkowy go klocek. naciskało? No X-em. Aha. Nie XM, R2. Aha, faktycznie. Dobra, R2 zaznacza, że jak później kółkiem to... dobra, jest. A Jankesa nie ma? Nie, on poszedł na mistrzów. Ej. A Real gra dzisiaj, no. Co? Gdzieś się śmiał, jakby przegrali 1-0, ale była polewa. Ale z kim? Z Tottenhamem? Czekaj, zobaczę jak to się Arsenal musi... Ale jak Arsenal Real będzie dzisiaj mistrzem przegrał, no to- jeszcze. No, na Wembley grają, o kurde. Chyba mam Powiem jakiegoś ci, ale wygrał generała ładnie 2-1. i patrz, i mam Manchester stary kutasa City zabić. Napoli. Mam stary kutasa zabić, który kurwa ma level 11. To chyba się zestram kurwa, ja mam 9. A czemu ja tego tu nie mogę postawić? Co, nie mam podłogi do cholery? A może... Odciągasz Battlefield. Nie wiem, pulsy płyną asasyna za chwilę jeszcze. Kurde. Trochę mi się dochciało. I kupujesz tego Origins, czy nie? Jak przejdę tego chyba kupię. Jakiego przechodzisz? Black Flag. O, ja też mam. Też muszę skończyć. Tak, jest. Ojojoj. Jeszcze Unity muszę skończyć. To jest to dokończenie. Ale szybko kajcie te gry. No, ja sobie zamówiłem. Ile to się?
Dobra panowie, ktoś coś czy... Kto w ogóle idzie już? Ja tu z Nonkiem dokończę tą misję, co mamy dokończyć. Też idę. Dobra. Co ja tu jeszcze Dobra, bym musiał spoko. zrobić, mi powiedzcie? 8. Kurwa! Kamil? Co? Weź mi zrób SharePlay, tak popatrzę. O kurde! O fuck, co oni tu pobudowali też fajnego? Co? Czekaj, ja tu się trochę robię, dobra, wiem. Chodź na imprezę SharePlay tam masz. Dobra, wiem. Dobra, zrobiłem. Ale babeczka ma wszystkie dorodne, o kurwa. Jutro pierwszy dzień po miesiącu w szkole, nie? No to Kaś był. Ja miałem pierwsze 2 tygodnie wolne, znaczy jeszcze... Ja miałem na początku października 2 tygodnie ferii. Od pierwszego tam do któregoś 2 tygodnie, No, a nie? to z jakiej okazji? No bo są ferie. Aha, wykopki! To tam wyznaczane czy coś, nie wiem. Ale mniejsza. I... Tydzień wcześniej mnie rodzice zwolnili, bo leciliśmy do Włoch. Więc normalnie miałem 3 tygodnie ferii. Wtedy miałem 2 tygodnie praktyku wujka, normalnie do roboty na budowę. I wtedy po tym jeszcze, no te 3 dni teraz, nie? Bo ja teraz w piątek skończyłem. Teraz poniedziałek, wtorek, środa wolna i czwartek, piątek do szkoły. No to widzisz. To fajnie. I już normalnie, nie? I teraz od 22 mamy wolne praktyki. Ej, ale powiedzcie mi tak szczerze, byście jakieś schematy spaczyli na jakieś schematy, żeby tu to pobudować, co? Nie. Nie, mówię ci, Junanek, że serio, ja tak po prostu, wiesz, pobudowałem najpierw tak wokoło tego właśnie całego, wiesz, lasera, co tam w A górę, jak żeś ty te kółko zrobił? Realizm action. Zabawa przednia jest, co? I tutaj za tobą jest takie coś do strzelania. A nie, to nie tutaj, dobra, pomyliłem się, sorry. Masz tutaj, to są też takie, na pewno są. O kurde ty. No to widziałem jak Yoshi robił tę misję. Ten garnizm będziesz rozwalał cały, czy jak? Nie, Ej, chcę tylko tego głównego bossa rozebrać. potwierdź. Tego głównego bossa. To Gendę de Smoga wyszedł. Zabij dowódcę, kapitana, zbierz skarb. O, to masz takie jakby tego. Masz taką kuszę gdzieś, o tam u góry jest. W tej kuszy można szybko rozwalić tych właśnie bossów i tak dalej. Kurwa! O, skrzynię znalazłem. One, Co, u mnie? Tak. Żartujesz. bo niestety jej otworzyć, nie mogę jej otworzyć, więc jakbyś... No dobra. Tylko administrator może. Czekaj. Kaś ty. A ja jestem Kaś tutaj. O, Właśnie fajnie, jestem Kaś fajnie. tutaj, patrz na mapę. Idzie A gruby. tyś jest na niebiesko czy na co? Nie no, ja tu jestem, no gdzie? Tu, od O wschodu. lul, ale fart, Na no? wschód. Na wschodzie jestem. U każdego jest ta skrzynia, ja też nie No miałem. kurwa, no odblokuj się, no. To mało zagląda, a ja tutaj budowałem ten, na wschód idźcie. Do tego, do bariery. Na wschód? Po co oni schodzą z tej Aha, głowy? widzę cię. No na wschodnie. Jak tyś tam wylos? Już to było zamurowane wszystko. No widzisz, ale ja mogę O, edytować, fajnie. CD zrobiłem. Y, Trochę klatki lecą, nie? Mhm. To tak stynku. Kaj niby ta skrzynia jest. Ej, No Lul. chodź tu w schodach. O fuck, posiłki. I na prawo, znaczy na lewo. Faktycznie. Nawet o tym nie wiedział. Tam masz kuszę w prawo, nie wiem czy widzisz. To mam jeszcze?
Nie, mówię do Kamila. To kurwa wam zeznam. O, No to góry, odkryłem, jak puszczą do kamienia ciebie, już nie miałem. uważaj. Ej, ale my to... Jesteś 9 level. Okej. Ja wszystko tu przeszukuję. O shit, ale low Jeszcze HP. nie ma, jest jedno. Ja się zawsze regeneruję jakiś tam kawałek zdrowia, czy jak? Ej, tu idzie w piłka grać. O, Nanek, chcesz trochę dać cegły, bo ja już mam pełne. Czekaj, zaraz. Brameczka. Patrz. Słyszysz? No w Jak piłka, piłka? chodź. Plecy? Widzisz? Gol. Super. Fajna giera, co? Gdzie ta No piłka jest? wykopałeś nią, Kaziusz. Co? Klatki. No troszeczkę tak. O fuck, a tu co to jest za dziura? Ale nie przeszkadza to aż tak bardzo, co nie? Da się wykopać poza ten? Nie wykopuj, szkoda jej. O kurwa, sorry. Co, wywaliłeś mi ją na dół? Poszła, kurwa. Co za ciul. No jedna... Ty, ja po nią nie pójdę, tam chyba nie Nie. można iść po nią. Teraz będziemy kamieniami grać. Ty, to jest druga. To zostaw już nim. Tak. Nie tu, jojda tuna. Nanek, łap. Dajesz. A. Dobra, schowamy nią. Tam oni gadają nie po egipsku, tylko po angielsku, tak? Tak. Dałem, żeby nie tak fajnie zrobione, żeby wiesz, o co chodzi. Ej, to idzie przeszukać. Odpada! Nie ma takiego języka. Nie, to arabskie, sorry. Ale wcześniej mieli swój język Egipcjanie. No tam jakiś dialekt, ale... No. A później zmienili to na arabski. Masz rację, odliczmy. Pomyliłem się teraz. Ty, to jest kolejna piłka. Która? Nie, to jest jedna. Aha. A wejdź tutaj na to po A lewej ci stronie, Hubert co? ją Ej, wyciągnął, zostaw mi- zobaczysz, kurde, tam. Już poszła w pizduku. Widzicie coś od... No i poszła piłka. Kurwa, tam też miałem artefakty. O, A, zrobili taki efekt, że jak wyjdzie z wody, to jest taka mokrawę tam stąd. Ty, no to się da wyjść tą piłkę, czekaj. W sumie schody w dół. Co tu jest w ogóle? A umierasz. No chuj, nie przyniosę tej piłki. Oj ci powiem. Ale dostał w łeb, co? No. Chyba mogłeś go przeszukać. Nie, przenieść go mogę. A, okej.
Tak, i prawie chyba wszędzie można wejść na budynek, nie? To jest kurwa stare. Ale z To drugiej jest, strony- znaczy fajne, szczerze mówiąc, bo to w końcu jest Assassin, co nie? Tak zawsze przecież było. Ja zaraz że Te tekstury też tak u Ciebie dziwnie wyglądają na tych kamieniach? Mówię, artefakty ma momentami, wiesz, nie wiem, konsola siada. Faktycznie trochę są niedopracowane, wiesz? Gdyby konsola była czyszczona, więc jakim prawem mamy się przegrzewać, nie? A ile płaciłeś za tego zaczyszczenie? Wow! Ja by teraz na dół tam spot. Synchronizacja. O, no to fajny jest efekt, co? To jest tylko jedno takie miasto, czy jest ich parę? Naboje! Co, jeszcze raz? Jest tylko jedno takie miasto, czy jest ich parę? Mapę ci zaraz pokażę, poczekaj. Będzie 1000, Synchronizacja, kurczę. aż tutaj. O lol. To wszystko? To jest mapa, to jest mapa, to jest mapa. Tutaj. No to Tak, jest kurwa. ogromne. No, ta gra jest na parę dobrych godzin, jak nie Ale na parę co raźnie. mapa? O czym buducie? 50. W Asasynie. Tu masz, widzisz, Ile masz tam jest godzin, żeby 15, zrobić wszystko? 18 level, tu masz 6, 8, Mhm. 37, 40 level, A ty 32, który masz? 9. 10 prawie, To na ile ta gra jest godzin ogólnie? na 50 podobnie. Ej, No, jest to- jakiś skok wiary, czy nie ma? A jest, Nie ma dobra. chyba. Dobra, jest. Jest? A. Fajnie to wygląda, nie? Od starego Assassina tak jest fajnie. Kurde, kusi mnie ten Assassin, Call of Duty. To co, mogę włączać, czy tam jeszcze coś będziemy budować? Ziemka. Co? Audition albo Hubert. A Hubert co? Ej, a Hubert co? Hubert się chyba w jakiś kurwa, nie wiem, słoiku, Czemu? kurwa. No chyba ta. Bo tak go słychać. A, sorry. Mikrofon Słuchawki. mi... Nie będę dokończać co To mikrofon, co? ale... Rozpocząć czy nie? Pojawią się Słuchawki na... słuchawki na rozpocznij. kutasa założyłeś? Nie, mikrofon mi opadł. I co teraz? A, Co to jest za ptak ogólnie? Pasteruję. Boże, Zenon, Boże, jak on się nazywa? Nawet nie wiem. Ale co on daje? Po prostu zwiedziasz, tak? Widzisz? Parwisz? Trupę czaszka już jest. I kurwa, to sobie mogę misję porobić. ma tu zadanie. Długo to się ładuje. Nawet? Mam nadzieję, że nie ogarną optymalizację coś delikatnie jeszcze, bo też innego patcha nie było, nie? No to na pewno będą do tego łatki, nie? Tylko, że Ubi słynie z tego, że jak robią łatki, to rozwalają grę. No, to jest... święte słowa. Mm. Ja pamiętam jak było w Rainbowle, ci powiem, Hubert, poczekaj, Ja jak ja wiem. wyszłem. Masakra, stary. Tam cię wyrzucało, powiedzmy, wyrzuciło wszystkich z serwera, nie? Bo był błąd No. serwera, nie? I dostawałeś normalnie na ankedzie minusowe punkty. I bana. To jest chamstwo. Masakrycznie to było zrobione i oni tak co chwilę psuli grę, teraz się poprawiło, ale już skończyłem No to wpływać, bo jazda! Moc Szkoda osłony nerwów. rośnie! Od premiery grałem, wiesz? w Rainbowa? Przygotuj się na Mam, atak z południa. mam tą edycję z artbookiem. Ja kupiłem na pierwszy sezon to z tymi postaciami, że dostajesz, na drugi tak samo. No patrz, znajdź kurwa i wolni aktorów, 20 level. Dobry To Dony, kurwa dobry, mać. siemanko. Cześć, witam cię. Patrz, kurwa, wszędzie mam tutaj, wiesz, 12 level, 20. Masz tu piątek, ja. 2 12, nie będę kurwa napierdalał kręgu. A spróbuj robić kampanię. To jest Aha, kampania, od- widzisz. Od którego levelu?
masz. O, fuck. A w ogóle, Chłopcy, pomożecie mi coś? jaką masz dobrą? Nie poddawajcie się! No ja cały czas walę. Jeszcze raz to mi powiedz. Jakość masz dobrą, czy dobrą? Nie, jest spoko. Bo mnie pszczoły ukąszą. W razie czego ten upload mogę zwiększyć, nie? Nie, spokojnie. Czego tu się złapał? Polscy mi. Czego tu się kurwa złapał? No jest tam, może coś takiego malutkie wystaje ze tej ściany. Nic kurwa się trochę nie wstaje. Znaczy wiesz, to było dawno temu Egipt, więc wiesz, ściany nie były takie równe, tak jak dzisiaj, tylko były takie falowane, wchodziły takie różne pierdoły. Pamiętam jak byłem w Pompejach, to może nie jest Egipt, ale no też taka starożytność, to normalnie jakbyś na coś skoczył, to szło się złapać. Wiesz, to jest tak inspirowane, że kiedyś nie było były takie proste ściany i tak dalej, to może tam wiesz. No to jest Yubi. No widzisz, tutaj momentem gra w stał 300 lata, momentem. Ile ta gra ma dni? Jako gra? Tydzień temu, no to tydzień dopiero ma takie, no powiedzmy, że 2 no. Wkrótce nadciągnie kolejna fala! Zero patcha. Co? Przygotuj No. się na atak ze wschodu! Ze wschodu? A, teraz tam trzeba iść. A idzie sobie zmieniać tego, powiedz mi jeszcze, ubiór? Ta idzie. Tak co? No co tu ze wschodu idzie? Teraz jak oni No poziom wolno pię- przyjdą. Co? No poziom 15. No. Wszystko na takie wysokie poziomy, a spróbuj, nie wiem, poszukać jakiś znajdziek czy coś, pobiegać po To co? mapie. To No ci się to poziom zrobimy ponabiera tak, trochę. poczekaj, zrobimy to tak. Ponosimy szkody! Haj, szkody ponoszymy. O kurde. Akurat, że właśnie jeszcze stół, tyle zrób wszystko, to tam ci powyższy level. Tam miałeś główną od tego? No to zrobisz na 13. Łapcie potrafi! Ej, nam wielka nie spodobał się. O no, sama... Ciekawe na czym on teraz robi. Aha. Fajnie zrobione, co? Statek się tu masz jakieś znaczki, coś tu powiedzieć. Idę się chłopie położyć spać, kurwa coś mnie łamie. Trzymajcie się na razie. Kurczę. Ale wtedy ja ten to mówię, blisko było wyskoczyć tam. Ale fajnie No jeśli wygląda, chodzi nie? o ognię, to niestety, ale tylko w lipcu. Fajnie wygląda, nie? Jak jeździ na tym trybunie. No tak go podnosi, nie? Realistycznie bardzo. Co kurwa tak na trybunie? Patrz tu. Zdjęcie możesz zrobić. I teraz spójrz na tego wielkiego, on nawet nie stoi na ziemi. Obok, bokiem. A dobra, jedna noga stoi. Zaćgaj Nawet coś nie. zastrzel albo napraw, bo mamy kłopoty! Dobra, trochę bajer, co? Dziewczyny. Kiernej jak Nanek na Co? łacinę? Co się stało? No jak... No dosłownie, nawet kurwa. Co się stało? Nie rozumiem. O fuck, oni tu wleźli, ej! No właśnie idę tam. Koleś ma dosłownie oczy jak teleskopanie. Egipcjanie robili tak. Mongoli oczy. Teleskopanie się wygląda. No, pewnie nie.
O, te maskowanie w krzakach to fajne. Możesz rzucać też kamykiem czy co? Nie ma. No, tu jest jasne energii. Tak to się robi. I plecy, bardzo. Bu. Okej. Też ma wysuwane z rąk te. Dobra, ja będę No zmykać. spoko. A wyście grali coś więcej potem w to? Graliśmy cały czas. Graliśmy tym. To dopiero miałeś pierwszy level, tak jakby od tej Ja cię obrony. kręcę. My już trzy żeśmy zrobili. To ja samemu sobie nie poradza. Poradzisz. Albo możesz otworzyć grupę, która zabije do ciebie zawsze. 3 typa masz. Siema Radziu, siema. O, siema Radziu. Radziu. Ty od razu miałeś takie uzbrojenie, czy szukałeś tego? Ale co czego? Łuk i miecz. Nie, to tam po co tam rzeczy szybko dostajesz. Ale to można jakoś ulepszać, nie? A, tam dostajesz na większym levelu. Mm. Pff, kurwa, jaka dziwna animacja. Dużo masz przegrane w kampanii? No, 5 godzin będzie około. Mm. To jeszcze spoko. Hmm. Zaraz 10 level, tak? Czy 9? 10. No, 10. Znajdźka kolejna. Dobra, 10 level wpadnie chyba. 200 PDT. No. No. Otwórz skrzynkę. Ile jest 10 tysięcy PD, żeby level mieć cały? Ojej, czujesz moc tej osłony? Tam Jest 200 taka PD tak mało wygląda. to chyba niepokojąca. tak. O, drzewko do rozwijania umiejętności. A tak z powietrza to jest spoko, właśnie jak wtedy na A robiliście tu te wszystkie, ten las kamienny. Te szkolenie bohaterów i wszystko. Tak. Kurde, ja się boję, że nie dam rady. A ja tu nie mogę mieć więcej, żeby ode mnie bohaterowie byli. O, to fajne jest, elitarny Możesz łowca. ustawić, że szukanie ekipy i tam masz, jak masz opcję wejdź, options i tam masz szukanie ekipy i potem masz prywatność, nie? No to ciekawe. Ustaw sobie na publiczną i wtedy jakiś randomowy gracz do ciebie. Otwieraj sobie. Aha. Na tego orła czy tam co to jest. Ale walnięcie! Dobra, dobra. Dobra, ja będę zmykał. I powinieneś mieć chyba tańszą tam umiejętność. Ona jest połączona. Na razie. Siema. Dobra. Wiedziałem, że jestem wyjątkowy. A to macie jakoś tam... Kamil, myślałeś z Editionem jakąś lokalizację wybraliście, czy coś? Bieszczady, nie Z wiem. góry, Bieszczadem właśnie myślimy jechać. No to Peter też sobie miał trochę do przejechania, jakby nie patrzeć, nie? No Ty też jakby nie nie w patrzeć, samolot, to tak. pewnie, czy coś? Czekaj, jak to Zaraz zrobię? sobie zobaczę, ile ja tam kilometrów mam z Grudziądza. Google, ta druga 44, posiedzę jeszcze 15 minut, będę zwijał. O, łódką możesz pływać? No fajne to jest. Ej, a co się z tymi punktami badawczymi robi? Tam później za nie odblokowujesz kolejne te, nie? No bo pisze mi wejść 1000 coś. A to tak, to zbieraj sobie te, zbieraj punkty. Teraz weźmiesz trasę. Wybierz punkt początkowy Grudziądz. Do... Aha, tu mam to. Polska, wybierz punkt początkowy Grudziądz.
Jeszcze Polska. Nie znaleziono trasy, a autem. O ciul, to 8 godzin jest aż. To w pociąg wsiadasz, kurwa, jedziesz. 600 km. Siadasz w pociąg i jedziesz. Mhm. To masz pod ukraińską granicą. No, bierz tak. A jeszcze Ja trzeba mam- zobaczyć. Oj, Ja oj, mam, oj. ja mam z Rzeszowa, ja mam z Rzeszowa do Bieszczad 150 km. No to kawałek. Kurde, jak ja mam schematy. Jaki duży, co? Skurczygnat. Co to jest? 8 level i więcej, uwaga. Pułapka gazowa na sufit. Maś. A nad Mazurami nie myśleliście? No to... No nie spierdalaj mi, tato! Skórę z niego masz? Kurwa, czekaj, no mnie nie wróci, spierdoli mi. Płynie do ciebie, no. Nie no, spierdala. Teraz odpłynął. Kurwa, ty dobra, poczekaj, kurwa. Ała, kurwa, noga mi swędzi. Ale to jest jakiś Ulepsz. proces. W rimu tak strzeli. Lol. Patrz jak spierdzielają, co? O, O, nice. dobra, leży. I powiedz, jak mam te bronie, nie? To sobie co, mogę je ten? Tam schematy masz, nie? No, schemat. No mam tu na przykład na 15 poziom. Na 5 poziom mam, na 4. No i musisz... Recykling, tego. pisze mi porównaj. Ogólnie to... Bo Peter jest z Gdańska, to on ma do nas jakieś 200 km. Nie, Peter z Bydgoszczy. Zbyt gość, no to No. jeszcze bliżej. Chodź tu! Płynął przez nich i git. Bohaterowie. To nie wiem, można by było się zgadać gdzieś. To nawet jakby Peter miał tutaj auto czy coś i wyjechał sam, to byśmy mogli się z nim zgadać, że po prostu by ponad zajechał i tyle. Albo pociągiem, przy czym to jest obojętne. Nie, mi się wydaje, że Peter z tego w samolot wsiądzie, nie? Na pewno, no. Może doleci z Anglii musi jakoś, kurde, nie? No to na pewno. I ciekawe, czy z panią Holandii przyjedzie. No to mi się nie wyda. No przylecieć to może przyleci, ale czy z nami tam pójdzie z panią Blondie, to bym nie powiedział. Kurde, naprawdę spędzi. Kurwa mać. Mam pomysł, bo... Co ty chcesz zrobić? Oni nic tej łódki nie mogą rozwalić? Masz tu. No podpal się. No właśnie. A co z tymi ocaleńcami? Co z nimi to mam zrobić? Mogę iść... Możesz ich umieścić. On się spali. Mam gitara. A ten kutas gdzie jest mój, kurwa, ten piękny? Którego mam zabić? Ten duży? No. To teraz go chyba zabiłeś. Nie, on był na 11. Bo on był Nie, na on był 8. na 8. Na 8, no. To go nie zabiłem. Teraz tego przed chwilą zabiłeś, przecież miał 8. A nie, tu jest, widzisz? A nie, tu jest, a skurczyk na to. A co, to duży muszę jest, na co? oddziały dać, nie? Żeby ich przydzielić. On już jest na low. No, pięknie. Zaraz go A, zabijemy. jeszcze tego nie mam. No, Skóra z nim leci. będzie. No skóra z nim Leci, będzie. leci. No. No, 6 pedale zawsze coś. Kurwa. Nie wypłyniesz chyba.
Co tu A dali jednak, porobić? patrz. Fajnie to jest zrobione, tak jak są skonstruowane te łodzie, co, Kamil? Woda mi się podoba, efekt wody, wiesz? No Taki fajnie, mały tak bajer, tłuszcze. kurwa, cieszy. Aż tu. Zadajesz im zawsze jakieś obrażenia. Jak płyniesz, to weź tak na prawo i na lewo się rozchodzi, nie? No to normalne jest. Na drzewo, Kurwa, na no. drzewo. Wiesz, że w ogóle krokodyl potrafi biec z prędkością nawet do 50 km na godzinę? Uważaj. Na drzewo, mówię ci, na drzewo. Ja pierdolę. No chodź tu. Bajek. No kurwa, bajek. No, kurwa skacz. No, ja pierdolę. Co za kutas? O, znalazłeś coś? Wiem, że znalazłem. O. Włódź na poziom 10 jest tam. Gdzie oni są? W wodzie już. Mówię ci, wejdź teraz na drzewo. No, we wodzie, po lewej twojej stronie w wodzie. Plecy! Lol. Zaraz krwią zachlapani, co? Ja pierdzielę. Fajny efekt. W jakąś furię wpadłeś, czy co to jest? Tak. Ej, a jak dwóch mam z tych sam... Aha, to nie ma, on nie ma z tego. Kolejnie idzie Za może. ogonem. Wiem, a czym ty... Ogólnie jak ta gra by była taka rzeczywista, to jakbyś miał miecz i byś ich walił mieczem, to normalnie jakbyś uderzył w oko, to powinien go się powoli odcinać. Patrz tu, patrz, taki czerwony. No krwią wszystko oblane, fajny efekt No. zrobiony, co? No. Tego Weź wcześniej teraz nie weź do było. wody. Okej. On chyba się umyje faktycznie. Ciekawe to teraz będzie. Nie, patrz, nie umył się. Jeszcze brudny, a poczekaj, popływaj trochę. Pod wodą. No i ten statek idę zaatakować. No dobra. Umył się chyba troszeczkę. Oj, mapa. Ryby na dole pływają, ja pierdzielę jak grafik. No. Już nie ma chyba czerwonego ryja, czy głowy. Jeszcze pod pokładem mogą chyba być, nie? A, jest tu teraz całkiem przestronnie. To idealna okazja, by poszukać ocaleńców. Czysty już jest. Liczy się życie każdego człowieka, ale nam zależy na tych inteligentnych. Kurwa, guziki mi się Mamy pierdolą, mnóstwo wiesz? problemów do rozwiązania. Co? Guziki mi się pierdolą. Ty, a w ten Fortnite powiedzcie mi, Słyszymy, jak walczy. no, tej postaci ta broń zmienić? Tą zdolności, łup. Poczekaj. O, mi teraz klatkuje, ojeju. Bohaterowie. Wyjdę na chwilę z swojej sesji. Możliwe, że coś miało, co się pierdoli, wiesz? Zamknij. Poczekaj, wejdę jeszcze raz. Teraz mi pokazuje, że mogę co zagrać w Assassin's mam kłótę. No tak, no. Wyślę Michałowi zdjęcie, napiszę, że kupiłem Assassina. Na filmu. Drugo w chuja. Czekaj. Ślę mu. O kurwa, ale finisher. O chuju złoty.
To ubierze? Oho. Ale on będzie dużo. Co tam w ogóle jest u nas na imprezie? Dobra, mam. Wysyłam mu to. Ale myślisz, że uwierzy? No uwierzę, bo na pewno, stary. Kamil, Bo powiedz jak mi, nieraz, gdy bo się kupi sorry, na wziąłeś sobie ta babka, nie? I powiedz, jak u niej Mhm. broń zmienić? To tego, dajesz, wybierasz sobie menu i tam masz i tam sobie broń tworzysz, nie? No ale jest tak w tym Czekaj. O, mapa, bohaterowie. nieraz. Nie wiem. Dobra, idę grać. Czy nie, sprawdź 4 gospodarza. Nieraz się robią takie kłódki, wiesz? Na tych nagrach i tam trzeba porobić jakieś pierdoły, tam ustawić jako podstawowe, jeszcze raz coś takiego, wiesz co Tak. chodzi, nie? Tak, no. No, to ja mu powiem, że teraz tak mi też się napisałem mu, że teraz się coś zrobiło z tymi kłódkami, zaraz to naprawię i że kupiłem asasynę. Łyknie, Michał łyknie, mówię ci. Bo ja już mówiłem o tym asasynie od długo. Ja ci powiem szczerze, że nawet nie oglądałem tego Asasyna nigdzie. Ani gameplay, nic. Fajny jest ten asasyn, naprawdę zarąbisty. Jak płyniesz te tutaj się ruszają te warzywa w wodzie, nie? A woda pryska na prawo, na lewo, fajnie zrobione. Podbiłeś ten statek? Bo ja miałem wtedy włączone Tak, replay. tak. Fajnego finishera zrobiłem. A jest też taka opcja, że masz właśnie takie duże statki? Czekaj, zatopiony statek, zbiór skarb. Wejdziemy pod wodą. O, patrz, widzisz? Patrz. O kurwa. O lol, fajnie zrobione. Tylko czy tu nie ma krokodyli? Nie wiem. Drzwi tak płyną. Ja pierdolę. O, jest takie, to chciałem się zapytać. O, buława. To ci automatycznie zbiera? No jak to tam? Znaczy po tym przytrzymaniu trójkąta automatycznie to zbiera? Tam jeszcze Czekaj, było- jak ja to mam włączyć ta broń? Kurwa, animacja. Jak on wygląda na tego filmu. Ale ta gra spoko wygląda, no. No fajnie. Też jak wyjdzie z tego, takie detale, ale jak wyjdzie z wody, tak z niego ścieka to wszystko. Cała woda. Spoko to 12 poziom. Łamignas. Ty, a z tym ziomkiem, co się walczy całkiem na początku, masz jeszcze tę broń? Cel zlokalizowany. Gdy będziesz Co, gotowy, jeszcze raz? postaw atlas na Z takim celu. typem się walczy, jakoś na Hermion, Stasu. Dostępne jest To dodatkowe masz jeszcze po nim wyzwanie. tą broń? A nawet szczerze nie wiem. Sprzedamy chyba. A, to normalnie można sprzedawać, tak? Dobra. Ej, i patrz dalej, bo tutaj, a tutaj nic nie poboczne wybory, bo tego musisz robić, bo teraz nie masz do roboty, nie? No to jest na takim malutkim kawałeczku, a mapa jest ogromna. Ciekawe na jaki maksymalny poziom idzie wychodzić postać. Ile mniej więcej wbijasz ten nakład? Siemanko Tomegem, ale ci gromy dzisiaj we Fortnite'a. O, jest Na start. level. 13, 13, 12. Dowody może być. Nie, widzisz? Ja jestem, no widzę, ale jestem ciekawy, za co on trzyma.
Nawet kurwa moto było widać, nie ale jaj. No, tylko że nie było widać, za co się trzyma, bo trzymał po prostu, wiesz. Ale animacja jest? Jest. Głowa w krwi u góry. Dostał, pół, cyk, szakolaka. Ten też ma 13 level, jak Wydella, co? Kurwa tygrys. O lol. No, tu już nie wejdzie. Co kurwa, już wiesz już. Nie ma chuja, ja nie wejdę. On sam ich roztrafia, zobacz. Oni się zeżrą, patrz. O papa, ja cię mówię, takiego. On się zabił? Nie. Zaraz wpadnie na imprezę, jakby co to ja kupiłem, nie? Przed chwilą. Danek, pamiętaj. Ammunition. Jakby co przed chwilą kupiłem asesyna. Dało się trafić, skurczyk na co? Wow! Cię trafił, kurwa. Lol, lol. Widziałeś? Jak się No. zapadł? Widziałem się. Kurwa. Łuk się raz nie nagle, wiesz? Jak masz pamiętać mi napięty łuk, to mnie obrażeń zadaje, tak? Realistyczne dość. Teraz mi tu szasa wychodzi przez starsze z tyłu. Czekaj. Który to był statek? A czy Tamten? zadał pytanie? Tamten chyba, no. Dobra. A trafiony, pięknie. Każdy sobie nosi łuk, to ja pierdzielę. O, zaraz masz 10. Zobacz jak w miarę szybko idzie. No. Jeszcze tam to obrobisz. Parę stateczków, 12 będziesz miał, to możesz robić kampanię. I misje poboczne wtedy sam. Ciekawe czy spadnie to. Lol, Faj- patrz, i- od razu się i- krew rozlała. No. Jestem ciekawy jak on nabiera tej prędkości. Powietrze. Nie? Ale tam masz takiego wiatru nie ma. Let's see. Jezioro Maro. Czekaj, czy na pewno, czekaj, tam z przodu Tomek, był nie, w piątek nie będzie. Dopiero będzie w poniedziałek 6 albo 7. Nie, ten na pewno. Wcześniej ten, nie mam to- dostępu. Dopiero Weź pocztą wyjście z tego, przyjdzie. A co, Call of Duty? No, Kodzie gadasz? kodzie. Niestety. Kiedy dostaniesz? Poniedziałek albo wtorek. Mam przyjść z Empiki. Ale to jest chuj. No bardzo, no co zrobisz. A to kurwa stary to może się brać o większy rabat kurwa. Zdaje się, że można, A. sorry kurwa. O, kracich nawet nie będą widzieli. Szkoda gadać, wiesz? Lol. No czekaj, będzie szkoda, no nie. 300 PD. O, patrz. Skakuje. No, gitara. Tam jeszcze masz chyba parę dobrych znaków na podaję. Taką strzałą w łeb to powinien już leżeć, nie? Ten taki gruby, co skurczy. Masz tu jakieś potki, żeby się leczyć, czy coś?
Kurwa, zabił mnie tamten drugi. Nie, ty też się nie leczysz. Automatycznie. Mhm. Michała chyba jeszcze z grzechu, to na razie pewnie nie dojdzie. Dobra, 21. Ponad. Dzięki Kamilynkę. Czekamy się No, trochę no za co? kaszany tutaj. No fajnie, fajna gierka, fajnie było pooglądać, bo tak No, jak bo o, oglądasz Bor mi to wywali wiesz, właśnie. O, złość problem. To jest właśnie. Kurde, słyszę, że Kaś jest ten. jak oglądasz gameplay, to A. tak wszystkiego nie zobaczysz, nie? I dzięki tyle za pogadankę, także tak chłopaki, dzięki wielkie, jak co to jutro można pograć coś, nie? No, można. No. Dobra, to do jutra. A nie, jutro po 22. Kurczę, słyszę, że... Nie no, jakby... Tego chyba to nie kupi, kurde. What do we got? Albo tylko kupi, albo... Może nie. Dobra, coś ja teraz będę z konsoli. Co? Padam z konsoli No, na razie spoko. też. No, Dobra, trzymaj się, na razie, cześć. No hej. To okno jazdy. No ja też mam nadzieję, że... Ja też kupił w niby w Empiku i zobaczymy. Tomek M, ja też mam nadzieję, że będzie dubbing i po polsku. Będę sobie mógł pograć. You! Storm freaks! Dodaj Blue Blood do Atlasu. Wystarczy już Blue Glutu. Teraz zbuduj umocnienia wokół Atlasu, przygotuj się i uruchom go. Jakiego atlasu? A tutaj. Oh, give us a second.
nie tego i no... Jak ja to mam niby zrobić? Jak oni to fajnie tu budują. Can't. Oj, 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 a ja tego nie miałem pobudować. Zaraz zaczynamy. Masz 5 sekund, żeby zmienić zdanie. Dasz sobie radę, dowódco. Niech to będzie dla was nauczką.
Don't mind me. Kurde, lekko. Dzielny porciku! Hold the fort! Out of my way, boys. O, tam. Nie wiem, jak to mam walić. Deadlier by the second. Siema, filmowy graczu, siema. Siema, witam. Dzisiaj Fortnite. Dzisiaj opykamy Fortnite'a, wiesz?
Spoko, spoko. O kurczę. Ale słabo punkty mam. To słabo. Chłopaki już opuszczają mnie. No to randomowi to. Wróć do bazy. Tak i łapka w górę. Za pomoc chłopcom należy. Jeszcze coś, jeszcze tu jeszcze jest. Okidoki. Ja cię kręcę. Ile tu tego je? Dobra, wstecz. Ale czy nie? No, brakuje. Co tu mogę jeszcze? Nic, właściwie nic nie idzie zrobić. Dobra, mapa. Okej, dajcie mi chwilę. Minutka, minutka. Inaczej to zrobimy. Oj.
Okej. Okej, już jest. Czekajcie. Dobra. Nie. To chyba... Było to? Nie. To było to. Spoko. No, to było to. Dobra. Okej. Nie, to chyba te wszystkie muszę zrobić. Nie wiem, nie mam pojęcia, ile tego muszę zrobić. Kurde, nikogo nie ma.
mnie. A, wątpię, że ktoś to wyzwanie robi teraz. Nope. Cel zlokalizowany. Gdy będziesz gotowy, postaw atlas na celu. No to coś jest. Siema Dadzio, siema, witam cię. Dodaj Blue Blood do atlasu. Can't. Wystarczy już Blue Glutu. Teraz zbuduj umocnienia wokół atlasu, przygotuj się i uruchom go. Sorry. Najpierw sobie pozbieramy różne te pierdołki i potem dopiero reszta programu. Chyba, że ci coś wcześniej włączę, ale wątpię. Oj, oj, oj. To nie tu, to tutaj. Co tam ludziska na czacie słychać? Nie mam snapa, nie mam. Czemu się pytasz o snapa? A, czemu wy nie gadacie? Jest dźwięk z tego.
A jest, tyle szczęścia, kurczę. Bo już myślałem, że nie ma dźwięku. Co tu jeszcze mogę? You serious? Tu to pozbieramy. Nie. Tego nie ma opcji. Assassina Tomek Grozia. Jak ci się gro? Fajnie? No tam słyszał, chłopcy go dali, że kurde, bo niby, że ten jak się nazywa, że wszędzie się spinasz, pod wszystkich budynkach, że tam umiesz wszystko chycić i że im się to niby nie podobało. Aktywacja za 5 sekund. Dasz sobie radę, dowódco. Ka oni tam polecieli? No. Fort jest w niebezpieczeństwie. Wow, ci to pobudowali tu ładnie, nieźle. Jeszcze tu coś jest. A oni z tej ładują. Dobra, spoko. Aha. These guys do not learn. Can't. This should be fun. Kurde, jak mi braknie tej broni, to ja nie wiem co ja zrobię. Ale to jest za słabe. Zaraz zobaczę co piszecie. Muszę wrócić do tego.
No more clips. Nope. You serious? A! Sorry. A, fajnie. Sorry. O ja pierdzielę. You serious? I jak to się teraz stało? Czekaj. On tam w końcu tam broń czynił. Taka robota! Last ammo going in. Kurde. Wish I could. O, Nope. Jezus Maria, nie obroni. Wierzylibyście to. Czekaj, bo to jest coś tu i nie tu. Ale nie chcę tej broni. Co jeszcze? Well, look at that. Pozostało 30 sekund. Dobra robota, dowódco. No dobra, ja powiedzmy, że się udało.
Powiedzmy, że mi się udało. Dobra, co żeście pisali tutaj fajnego? Troszeczkę sobie wezmę. Tak. No widziałem jakie gry są na listopad. No i powiem wam, ten Wormsy mam nawet na płytce, także mnie akurat nie uratowali. No niestety super te gry to akurat one nie są takie, żeby kurczę nie wiem. O, słabe, słabe. A ja ci powiem, filmowy gracz, ja też nie mam tego VR-a i nie wiem, czy mi to jest... Na razie mi to nie jest potrzebne, ja na razie bym potrzebował dobry komputer, żeby ten grać niż... Okej, fajnie było. Dowódco, dostaliśmy pierwszą recenzję. Posłuchaj. Po wielu dniach w schronie zaczynałem już godzić się z tym, że rozszarpią mnie wściekłe potwory burzy. Ale dzięki Rey i dowódcy nadal żyję. 5 gwiazdek! 5 gwiazdek! Kto by pomyślał, prawią nam komplementy. Bez grupy dzisiaj nie rozumiem, o co ci chodzi. A że nie ma Zajmę imprezy się na tym. tym? No, chłopcy byli, ale uciekli i tam coś tam pogadali, no ale oczywiście żadnemu się nie chciało grać, wiesz? A w końcu stwierdził, że wydołek kurczę kasa na ta gra, no to sobie trudno. Oni nie chcą ze mną grać, to sobie będę grał. Z naszymi balonami pogodowymi dzieje się coś dziwnego. Śmierć rebeliantom. O właśnie, zwykle takie balony dostarczają nam danych na temat burzy. Nigdy nie dojdzie do pokoju. Ale te zrobiły się jakieś nieuprzejme. Sprawdzisz, co się dzieje? Opór jest bezcelowy. Ej! Jesteście chorobą, a my lekarstwem. Zamilcz, dobra? Ale to jeszcze mogła być? To jest ciekawe. Dobra, bohaterowie. Mogę coś tu u niej? Mogę, ale ona jest wolno. Dobra. Oddziały. Działy na razie nie. Ocaleńcy. No mam tych kurczy ocaleńców, ale co ja mam z nimi zrobić to? O. A o tym nie wiedziałem, że to jest czat. No ale spoko. Dobra, to zaś coś przynajmniej więcej wiemy. Cześć Robert. Witam cię serdecznie. No, filmowy graczu. To tak widzisz. No.
Tak wyszło. No trudno, nic się nie dzieje. Co najwyżej są pogrom. Spoko. Zdolności. Co mam? Aha, jedna zaś mam. Recykling i ta. No to kupujemy, no bo co? Za badania muszę wziąć. Tu nie ma nic. Dobra. Ja grałeś w Filmowy Graczu i jak ci się podobało? Ja tam troszeczkę od chłopaków z ekipy słyszał, jak tam coś tam grali. Ale nic konkretnego, że nie słyszał. Okej. Nie, to okej, no. Mhm. A to nie chcę zobaczyć. Co jeszcze tu możemy? Nie wiem, no coś było. O. Tego nie wiedziałem. Dobra, gromy. No jeszcze chwila po gromie. Uciekł. Dobieranie graczy pewno. Co, Filmowy Graczu, podobało ci się ta Assassin? Ogólnie wszystko fajnie, no. No tak, wiesz, jeszcze mam tam jakoś ta wersja darmowa Assassina, co była w plusie, jak dobrze kojarzę. No, wypadałoby kiedyś tam
To może pograć. Mamy aktywną premię! Nie mam co. Tutaj! Tutaj! Amunicja! Nie mam nawet z czego zrobić amunicję, no ale dobra. Nikt w to nie uwierzy. Jeszcze raz dzięki za pomoc. Do zobaczenia! Nie spełnia zapowiedzianych warunków. Tomek, o co chodzi z tymi warunkami, bo nie wiem. Perwy zrobili, ciekawe ileś. Aha. Gdzie tego jakoś użyć nie wiedział. To trudno. Co pomocy? A tu ktoś jest. To ani nie ma czasu materiałów nazbierać. Parade. Out of my way, boys. Dostępne jest dodatkowe wyzwanie. Sprawdźmy może, co powoduje uszkadzanie danych. Ciekawe, no. Jest tu coś ciekawego. Wow.
No co, coś ciekawego. Kaj te pierony się tam budują. Ciekawe. No bo mi tu wyskoczyło, że... Co tu mu robić? Powiedzcie mi. No tak, przy okazji wam powiem, że jak jest ekipa, no to jest kurczę spoko, bo... Przynajmniej... Let's see. Ach, no dobra, to... Nie wiem, czy ja wszystkie te pułapki muszę wywalić tutaj. Raz edytuj, jeszcze raz. I potwierdź. Ok. Zmieniłem materiał. Ale ja chcę całe, ej.
A, nie. No spoko, tu mały graczy, spoko. Tak, nas jakoś mało jest widzów, nie wiem co się dzieje. Oh fuck. O jejku, jejku. Can't. Co tu jeszcze mogę zrobić? To jest pobudowane. Dobra. Teraz może bym tak podłoga mógł wybudować. Materiał. Okay, here. Balon wylądował. Chroń te dane! Burza przybiera na sile.
Przejęcie pliku udane. Storm Freak. Przejęcie pliku udane. Te dane nieźle wyglądają. Naboje dla mnie! Kolejny plik. Kłopoty w naszym porcie. Kolejny plik. You serious? Sorry. Wish I could. Przejęcie pliku udane. Te dane nieźle wyglądają. Kolejny plik. A. Oj, oj, oj. Jeszcze coś jeszcze pisali? A, nie to. Te dane nieźle wyglądają. Przejęcie pliku udane. Spotted one. Kolejny
Gdzie ponoszemy szkodę? Przejęcie pliku udane. Te dane nieźle wyglądają. Kurde, nie mam metalu, ej. Uwierzyłbyś. Teraz weźmę lepsza ciekawostka. Teraz weźmę lepsza ciekawostka. Same mi się rozłączył, no. Co cisza dziś coś? No nie ma ekipy, wiesz, samemu grom, Tomek. Samemu grom, za chwilę kończę, jutro do pracy trzeba iść. Trzeba wcześniej stanąć. Skład burzy: 45% pary wodnej, 45% nieznanych niestabilnych związków chemicznych, Znów działa. 10% piór. O, nie, zaraz. Czyli wiadomo, co się stało z ptakami. No widzę, tu fajną mam bronię, ale... Mhm. Klikamy. Na które ja mam? Ja muszę... 3:50 stać, wiesz? Dobra, to jeszcze zobaczę, co tu ciekawego mamy. O, dostaliśmy. Okej. Mhm. Nie, nie, nie. No chyba to najpierw zrobię.
To potem się dozrobi. A, kupię. Kupimy lama. Będzie uderzenie! No i strzał w 10. No, trzecia 50 muszę wstać, wiesz? Nie ma tak lekko. Nie ma tak lekko. Dobra. Oddziały. Nie wierzę! Serio, nie do uwierzenia! Co za tupet! Kolejna recenzja. Ładna baza, świetny dowódca, tylko trochę ciasno. 4 gwiazdki. Trochę ciasno? 4 gwiazdki? Wcale się nie przejmuję, wcale się nie przejmuję. Dowódco, skonfigurowałam burzową tarczę na potrzebę rozbudowy. Byłam wkurzona, więc nie wiadomo, co z tego wyniknie. Ale jeśli zginiemy, to mam to gdzieś. Przynajmniej zabierzemy ze sobą użytkownika Wielka Baza 42. Słyszysz mnie, kolego? Okej. Może go idzie ulepszyć. O, idzie. No już więcej go nie ulepszymy. Co tu mogę jeszcze zrobić? Aha, dobra. Spoko. Spoko, loko. Wejdź do obrońców. Ale tu mam mocniejszych O, wróć. Tu mam mocniejszych obrońców. Czekaj, ja to muszę... Aha, nie mogę i na takich. Woda. Ja cię kręcę. Zaleńców mam jakiś? No widzisz, no mam tyle siły. Widzisz, no... To też jest do przyjemności robię i Tomek M. A dziękuję, dziękuję. No teoretycznie już jak powinien 3 godziny spać, no ale... Nie mogę za to, że wy potem tak wieczorami przychodzicie i kurde muszę streamować wieczorem. Ostatnia chyba też jak streamował to ile była? 17? 16? To nikogo nie było. Potem dopiero była 20, a ten... Także nie wiem. Dobra. Fajna gierka, ale my kończymy. Może nagrody dnia jakieś? Czekaj. Nie, no wylezemy z tego.
Kto tam ciekawy i w co gra u moich znajomych? Obejrzymy inną. GTA, tu F1, tam GTA, Assassin. O, Kamil w Assassina gra. Proszę. Tu reszta. Destiny, Fifka, Battlefield. A, nic ciekawego. Dobrze. Okej, no. Czekaj, przełącza się wam. Przełącza się wam. Okej. A bo to dam tu. Nie, to będzie zawadzać. Mniejsza może do takiego. Spoko, no. Nie wiem jak mnie słyszycie. Czy dobrze, czy źle. Ale to już kończę. Będzie trzeba iść spać. Sorry. Co tam jeszcze ciekawego napiszecie? A, już się zbieram spać, wiesz? Filmowy graczu. No, Tomek, spoko, wiesz, tam nie mam pretensji, że późno przychodzicie, to nie ma problemu. To no nic, no, to jest kurde w pół do, dobrze mówię, w pół do, no, pół do 11, kurczę, 3:50, coś wydastował, ja cię kręcę. O. No. Dobra. To nic, no. Zapraszam was jutro. Wpadnijcie jutro. Jutro sobie też pogromy. I chyba będę sam grał w tego Fortnite'a. Tak myślę, 2 godziny Fortnite'a. Potem zrobię przerwa i pójdę, nie wiem, w BF. Zrobię sobie chwilę przerwy, pójdę w BF-a pograć. Tam w WRC. No. Na razie. Kurczę, zastanawiam się, co jest z tym OBS-em, wiecie, bo teraz zauważyłem, że klatki mi się w internecie nie gubią, nie ma z tym problemu. A, dzięki. Tomek M, dzięki. Teraz się klatki nie gubią i no się połączenie traci. To nie wiem, co jest z tym OBS-em, ale strał to już pies. Jest co jest i trudno. To nic, no. Żegnam się z wami, uciekam już, bo co? Idę spać. Jutro będę. Jeszcze nie wiem o której tak dokładnie, ale może jak się uda, to mam jakieś info rzucę albo coś takiego i będę uciekał. No, to trzymajcie się, cześć. Przyjdźcie zaś, będziemy sobie grać. Zaproście znajomych, o, może tam więcej widzów będzie. Niby 156 subskrypcji, a kurczę, a 2 stałych widzów na pewno, no 3 stałych widzów. Jeszcze Robert wpadł, nowy gracz, Tomek M, także pozdrawiam was i trzymajcie się, na razie, cześć.